Giyangkaya Kasap na giyangkaya pamilya a Sandabaw na pamilya a Santikan. Ko kapagoloan iron i Sultan sa Makorandi, go di mambo si Alikman. Na katii a piyakisaksian tano sangkaya Qur'an. Giyangkaya Qur'an na matag a iti saksi na so Allah na pagilay tano niyan. Na giyaya dn i kinibayogen tano sii ko kasapan tano a miyanggolawla sa di tano dn trayador sa dayon sa kasisii tano sa doniya. Waya ni waya langon. O adn a trayador rktano na kamorkaan o satiman a batang a giyangkaya Qur'an. Waya ni. Na opama o tomoman tano sa pasad a siyapn tano so tonganay tano, bangsa tano, na balasan tano o Allah sa giyangkaya satiman a batang a Qur'an, na ibalasan rktano sangkaya doniya na sampay sa maori, sa psisiyapa tano sa tamok, niyawa, go so da makadarpa ko manga tonganay niyo. Na amay ko sii ka kiyapamagimasada tano na kowan tano, manga loks tano sa miyangkot sii, na khakowa niyo so manga wata tano a maingod saya, a makadarpa. So da makadarpa. Sa da makadarpa, na kowan niyo so da makadarpa. Waya ni waya. Na di balasan tano o Allah sa mailiya. Balasan tano o Allah sa miyakadakdakl a mapiya sii sa giyangkaya kiyapamagimasada tano sa sisaksian tano o Allah sa limoon tano niyan. Na o mambo o trayador tano na so lagid so Allah i makamorka rktano, so tig o manga loks tano a di mailay a ndo, di mailay a alongan, kalolonan sii ko lopa, ko kaptrayadoran iyan ko pagari niyan a Muslim. Ka sadn sa taw a makapatay sa titho a Muslim, a da a hak iyan on na mataan-mataan a datar iyan dn o piyolampolang so kadndn o Muslim sangkaya doniya. Na sadn pman sa taw a siyapn iyan so pagari niyan a Muslim, na isn dn o miyasiyap iyan so langowan o kadndn o manga Muslim sii sa giyangkaya doniya. Balasan tano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pamagar ka kan.